Ni bula vinaka na luve ni Kalou. Ni bula vinaka. Au vakavinavinaka vua na Kalou niu raica ni sema tale tiko mai na yakavi nikua. Noqu kina na kalougata meu sega ni veikidavaki ena noda soqoni vata na yakavi nikua. Tamada, au via kidavaki iratou na le tolu vakalou. Tamada vakalomalagi, na Turaga o Jisu Karisito, kei na Yalo Tabu ni Kalou, qasenivuli levu, ena nodratou mai tiko na kedatou maliwa na yakavi nikua. Veivakadeitaki tiko kina na vosa ni Kalou ni tukuna na Turaga o Jisu. Vei ga na vanua da soqoni vata kina, da cavuta tiko na yacana. Le rua se le tolu, tukuna o koya au na tiko, na tiko ena kemuni maliwa. Ka sa dodonu tale ga kina me da rokova, da doka na vakasoqoni vata vaka oqo. Baleta lomalagi sara ga e tiko na keda maliwa. Kidavaki ira tale ga na agilosi ni Turaga era tiko vakavolivolita tu na noda dui bula vakayadua sara ena yakavi nikua. Io, itavi levu ni veiqaravi era cakava tu ena vukuda. Vagolea tale ga na vosa ni veikidavaki vua na tamata ni Kalou ena gusu ni Kalou tu vei keda na yakavi nikua. Talatala Navi, ni bula vinaka. Bula vinaka. Ena vukudra na luve ni Kalou keimami tiko vakarogo tiko na yakavi nikua. Noqu na kalougata meu wasea na vosa ni veikidavaki vei kemuni. Vakatetea tiko na vosa ni vakavinavinaka vei kemuni na matavuvale ena vuku ni nomuni tiko rawa na yakavi nikua. Kidavaki kemuni tiko kina ena yaca ni Turaga Jisu Karisito na noda iVakabula na yakavi nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na yalodina tiko, vinaka vakalevu na loloma tiko vua na Kalou. Me vakalougatataki kemuni na Turaga ena vuku ni itavi ko ni sa vakaitavitaki kemuni tiko kina na yakavi nikua. Vagolea na veikidavaki vei kemuni na luve ni Kalou ni tiko vakarogo tale tiko ga ena gauna oqo. Vua na turaga na italatala, talatala, vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa tale na yakavi nikua. Kidavaki kemuni tiko ena marau kei na vakavinavinaka vei kemuni na luve ni Kalou. Duidui vanua ni tiko mai kina ena nomuni tiko na yakavi nikua, au kidavaki kemuni, kidavaki kemuni vakadua sara tiko ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito na yakavi nikua. Sa noqu masu na veivakalougatataki tiko na Turaga ena nomuni bula vakadua sara. Ka na yaco me vukei keda na Turaga ena itavi, ena itukutuku cava ga eda na rogoca na yakavi nikua, ena yaco tiko me itukutuku ni veivakarautaki, veivakaukauwataki, veivakarautaki tiko ena vuku ni noda tucake tiko ena vukuna ena iotioti ni gauna oqo. Qori ga na levu ni vosa ni veikidavaki au rauta vei keda na yakavi nikua. Sa vaya na kena levu. Kerea me dua ga na sere mai vei iratou na dauveiqaravi. Ni oti na sere sa na qai dua na noda masu, ni oti na masu sa na soli gauna vua na noda qasenivuli me na wasea vei keda na itukutuku vakarautaki. Vinaka vakalevu. Ko nanuma Vinaka, au sa kerea ke rawa ni loloma na uluda na Jiova na neimami Kalou dauloloma, Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Turaga, keimami via vakalesui na vakavinavinaka vei kemuni na yakavi nikua, na 16 tale oqo. Ni rawa ni keimami mai sota tale ena bula vinaka. Vinaka saka vakalevu Turaga na veimaroroi kei na bula vakayadua e tiko rawa na yakavi nikua. Ka kina vei ira kece tale ga na luvemuni era se bera ni sema tiko mai. Ni yaloma Turaga ni tara na yalodra, era kauwaitaka na gauna oqo. Ko ni na mai tiko Turaga mo ni vosa vei keimami. Masulaka saka kina na nona bula na nomuni tamata ena tucake, ena vosa saka tiko na vukumuni. Ni qai vakalougatataka na nona bula Turaga, ni vosa na vukuna. Ni solia vua na vuku Turaga, na loma vuku me rawa ni wasea na itukutuku me vaka ga na lomamuni. Me itukutuku Turaga ni veivakarautaki vei keimami vakayadua, keimami na vakarorogo tiko na yakavi. Turaga, ni vosota na neimami malumalumu. Tara tiko na loma i keimami, keimami dolava na katuba ni loma i keimami vei kemuni. Ni qai solia saka tiko Turaga na daliga rogo, me rawa ni keimami rogoca ka kila na itukutuku vakarautaki oqo na noqu Kalou. Keimami kila ni sa voleka na nomuni lesu mai, ni vukei keimami Turaga, me keimami kauwaitaka. Sorovaki tiko na nomu bula oqo ki vei kemuni, me rawa Turaga ni taucoko tiko na kena waraki tiko na nomuni lesu mai. Keimami masu ni yalova ni vosota tale ga na neimami bula ivalavala ca. Keimami sa masu saka tiko, kerekere vakavinavinaka saka tiko ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka tale na wekaqu, ni bula vinaka na luve ni Kalou. Eda veisamate tale tiko na yakavi nikua, e. Ka levu na vakavinavinaka ni vakavouca na Kalou na noda bula me rawa ni da veitalanoa. Vakauasivi na noda veivakayadrati kei na kena vakadaberi se taviraki vinaka tale eso na ka eda sa kila tiko. Se vaka meu kaya, eso na vanua beka me vakadaberi vakadodonu ena kena rai, me rawa ni donu. Okay. Au kila ni sa balavu tiko mai na noda veitalanoa. Sa rawa ni semasemati tale tiko ga kina eso na ka eda vulica vata tiko mai. So na ka da sa nanuma ni sa serau sara tiko. Ia, koya au kaya tiko kina ni vinaka meda dau veivakananumi tiko kina. Ena rairai vosa, ni vosota, ena rairai vosa veibeci beka na kena irogorogo. Ni vaka me, kevaka e tukuni tiko ni so na ka eda sa kila tiko, e? Ni gadrevi me vakararamataki vavinaka. Baleta so na ka eda vakila. Ena nanumi ni matai ni gauna da rogoca kina vaka meda sa matata vei keda. Ke vica na vanua tiko na iVola Tabu au vinakata me na vakananumi keda. Dua, nodratou lako mai na tamata vuku, e. Nodratou lako mai na tamata vuku, a kena rairai na dau tukuna ni ratou, nodratou lako tiko mai me ratou mai raica na gone sa qai sucu, na cava ratou a cakava ratou. Tou, e? Me rawa ni dolava na noda vakasama, cava nanuma ni ratou a cakava? Roko Koli? E cava e kauti ratou tiko mai qo? Au tei beka butara vaka tou sa veivuni tiko qo, e? Okay, awa, Taniela, Taniela. Ira gauna qo, Taniela, vakagalu voli tiko nona kona. Fuekau. Wale sara ga qo ratou sa na baci vakarau vunautaki na tamata vuku. So na vanua o Niusiladi qori sa na baci vakarau raica so beka na supermarket ke sa na dola. So na gauna da sa i Viti, eda sa raica vaqo sa mai toka dua na kona. Ratou sa toka kina vica na bulumakau. Dua na marama, na keve toka dua na gone, e? Dua na turaga, ratou na tamata vuku, ratou sa mai cuva toka. Okay, nodratou lako mai na tamata vuku, na cava e kauti ratou tiko mai? Kalokalo. Kalokalo. Okay, au raici Sa Ane. Sa Ane dusi toka ga vaqo ko i cake. Okay, au sigia, e? Okay. Okay, na taro qo. Iratou vakamuria na kalokalo, na kalokalo na kauti iratou i vei? Jerusalemi. Vei Jisu. Mela? Ko ni leqataka na nomu sau ni taro, ko ni leqataka. Tukuna ga mai na cava sa tiko rawa. Kevaka ratou vakamuria na kalokalo, na kalokalo na kauti iratou i vei? Jisu. E vei Jisu. E taro qo. Kevaka ratou vakamuria na kalokalo, o ratou na lai vakatataro? Sega. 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 Kevaka ratou a vakamuria na kalokalo, o ratou na yaco vei Eroti? Sega. A? A raica? But so na gauna ni da wilika, ka ga sa lako mai noda vakasama mai na ka da rogoca, o ratou vakamuria na kalokalo. Oti ya da kaya, ke ratou vakamuria na kalokalo, na kalokalo na kauti ratou vua na gone. Ia ke ratou lai yaco tu o ratou vei Eroti, sa qai tukuna na iVola Tabu. Vosoti au vakacabara mada. Levu tiko so na rorogo tatamosamosa, rogo tiko so na kona. Okay, na wale. A dou rogoci au, a? Okay, na taro qo. Kevaka me ratou a vakamuria na kalokalo ratou. Na vaka da kaya tiko na kalokalo na kauti ratou vua na gone. Ia o ratou lai yaco vakacava tu vei Eroti? Na kalokalo kauti ratou vua siti? Sega. Okay, kevaka e sega ni kauti ratou vua na kalokalo, baleta ratou sa yaco donu se yaco cala? Cala. O ratou qai lai taroga tale tu o ratou, e vei o koya sa sucu me nodra tui na kai Jutia? Ni keitou a past, raica na nona kalokalo mai na tu i cake, Maciu wase 2 qo. Keitou sa lako mai me cuva vua. Raica, e? Keitou lako tiko mai qo me keitou mai cuva vua. O Eroti sa qai kacivi iratou na tamata, ira dau ni Vola Tabu, sa qai biuti ira vata, sa qai tarogi ira. Cava e tukuna na ivola? Tukuna ratou Peceliema na Jutia. Sa qai tukuna o koya, dou lako, dou lai cava? Vakasaqara vagumatua. Vakasaqara matua. Rogoca na vosa ni ratou. Keitou a raica. Raica. Eratou tukuna ratou, keitou a muria mai. Keitou a raica. Kena ibalebale eratou a raica dua na gauna. Okay, sa qai tukuna, dou lako dou lai vakasaqara matua. Kevaka ratou vakamuria na kalokalo, o ratou lai vakasaqaqara? Sega. Sega. Okay, raica, na ikarua ni gauna ni ratou sa biubiu mai vei Eroti, vakawilika vakavinaka. Sa qai tukuna na iVola Tabu, ia ni ratou sa lako, koma, ka raica na kalokalo, eratou a raica mai na tu i cake. Ko na ikarua ni gauna sa qai cava? Sa qai liutaki iratou. Ko sa qai kauti iratou ena ikarua ni gauna vua na gone. Ya na vuna au kaya tiko au. So na gauna eda sa raica e so na ka eda nanuma ni da sa raica vavinaka. De vinaka me tou dabe tale vakamalua, de vinaka me cilavi kedatou tale na rarama oqo ena ikarua ni gauna. So na gauna da nanuma ni da sa cava? E? Okay, io, rawa ni rogoca cala. Se ke a sega ni matata ga vei koya ko a tuberi iko tiko ena imatai ni gauna. A vaka ga na dau caka vuli, dau na gauna caka vuli vei ira na so na dauvunau, vica na yabaki sa oti, dau caka vuli tu vei ira na dauvunau ni veimatalotu. Dua na gauna au sa tukuna, okay, da vuli. Da vuli nikua, da na serelaka na italanoa ni gone cidroi. La sara ni mate ratou na kena turaga ratou tiko i liu. E cava? O, sa talanoa makawa sara ga qori. Keimami sa vunau tu mai kina vakavica vata. Okay, dou cavuta mada vei au na masu na gone cidroi. Tamaqu a lako ratou, o, e cala tu mada na nomudou qaqa ni masu. Cei tukuni, tukuna ko vei tamana. Lesi au me vaka e dua na tamata sa voli na nona cakacaka. E tukuna na iVola Tabu, cei tukuna vei kemudou ni tukuna na iVola Tabu? Eratou lai vakaraica, e sega ni tukuna tu na gone cidroi vei tamana. A ra qaqa ni masu sa bulia toka mai ko e bai ni vuaka. Okay. Ena vakasama ya, nikua, tou na raica e dua na vakanananu makawa, vakanananu sa dau veitalanoa kina vakawasoma. Au vakabauta o yau ni na yavalata tale na nodatou vakasama. Ka vukei kedatou ena nodatou rai, mada bera vakadodonu na cava na vu ni nomu cakava, na ka iko cakava tiko nikua. Na cava na vu dina ni nomu tiko eke. Okay? So tia meu sa na sema ena ka qo. Okay. Ena via vakatoka beka qo na nodatou rai, e? All right. A cava tou raica? Au taro. Nacani, cava o raica? O Nacani sega ni raica tu dua na ka. Jim, cava o raica? Dua na liga e tiko i cake, tara tiko vaka e dua na tamanikau. Okay, tukuna o Nacani, vaka e dua na liga toka i cake, vaka e taura tiko dua na tamanikau. Okay, Jim, cava o raica iko? Dua na tamata, dua na dakuna, dua na vunikau. Dua na tamata? O dua na tamata, tu mai dakuna dua na vunikau. Okay, dua na tamata, tiko mai dakuna dua na vunikau. Okay, tou raici Saki mada. Talatala, cava nomuni vakasama? Au raica e dua na mata ni tamata. Se ni kau, na drau ni vunikau toka e yasana, i, wa me toka mai ba e yasana. Na dre na i cake vaka e dua na bara ni vatu beka se cava e tiko kina. Okay, okay, okay. Okay, io. Vaka tou sa raica, sa vaka sa levu sara ka tou raica. O cei vei kedatou e donu? Taucoko. Donu kece. Okay, okay. Dan, Daniela, cava nomu vakasama? Dua tani na ka o raica, dua tani o ratou? Se tautauvata? Rua na yalewa o ratou. A cava? Rua na yalewa. O, Nacani sa veisau tale. A tukuna Nacani, au raica e rua na yalewa. Io, rua na yalewa. Io. Rua na yalewa, dua na kolisi, io. E vababa tu a taba. Rua na yalewa, vunikau qori. Qori. Oi, a dau donu beka me a vaya? Io. Rua na yalewa, dua na kolisi. Oi, e rua ga na yalewa, e dua na kolisi toka, vaka me rau siro mai dua na gaunisala i sana qo, dua cawiri tale yani. Wavoki toka ga dua na seni delana lailai. Dua na field, vaka na loga ni raisi se cava ratou. Okay, okay. Okay. Okay, vinaka, na vakasama ya, au na via vakayagataka toka so na vakanananu, kila so na ka vaka eda sa raica. Via vinaka me tou raica tale vavinaka, raica tale mai dua na angle, e? Raica tale mai dua na tutuna, me rawa ni vakaraica vavinaka na cava dina e gadrevi mo raica. Okay. Tou taumada tou veitalanoa your walk with God. Okay? Walk with God. Na noda taubale vata kei koya na Kalou. Noda taubale vata kei koya na Kalou, na cava na yaco tiko kina? Matai ni Pita 2:21. Ni dou sa kacivi me vaka kina, ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou, a sa laiva vei kemudou na ivakarau mo dou muria na cava? Na we ni yavana. Kena ibalebale na taubale vata kei na Kalou e vakaraitaka o koya vei kedatou na kena icakacaka. Baleta na gauna sa na mai yali kina o koya, ena gauna mai lia tamata kina o koya me na vakarautaka e dua na tikina me noda, sa biuta tiko o koya vei keda e dua na ivakarau. Sa tiko mai na we ni yavana. Ka ga da cakava, tou vakamuria ga na we ni yavana ya. Okay. Ia na we ni yavana nikua sa levu na kena ivakamacala, na we ni yavana nikua sa levu mada ga na kena ivakadewa, ko qai yavutaki tu kina veimataka ni vakamacala. Na application, na kena matanataki na veika ko e nanumi ni sa laurai, sa rauta me qai tekivu tayana, e? Okay, ena loma tale ga ni lotu ni Kavitu, kevaka eda sega ni dau qaqarauni. Okay, da rogoca. E levu vei keda qo eda lako mai na veimata vakabauta tale eso. Okay? Tiko o ratou na susu e loma qo. E baleta ni da sa mai sota eke, sa mai wili tiko me da sa mai koro vata, eda sa kai vata tiko keda, eda sa sema vata. Me vakataki ratou na tisaipeli ga, na gauna ratou muri Jisu voli kina, e se duidui tiko ga na nodratou rai. Turaga, o ni na vakayacori ira tale na Isireli me ra matanitu tale, se segai? A taura, e? Turaga, kevaka na dabe nomuni matanitu, rau na luvequ, dua na yasana maui, dua na yasana matau. Ratou valavala tiko ga. Cava mada na vuna e volitaki Jisu kina o Jutasa? Ko vinakata na ilavo? Ke a vinakata na ilavo, ke a sega ni viritaka lesu na ilavo. Okay. Ena vuku ni vakasama ya, tou na raica tiko nikua e dua na vakasama, au vakabauta ni dau yavalati keda vakalevu, e? Se vaka e sega soti ni dau matata ena noda raica na vakasama qo. Na iyaloyalo eda na vakaraica tiko kina na vu ni nona lako mai na noda qaqa ena imatai ni gauna e tukunikataki kina o koya mai na Vakatekivu wase 3. Ena Vakatekivu wase 3, matata tiko mai kea vakasigalevu na itukutuku ni veika ena mai sotava o koya. Kena ibalebale, ka kece mai sotava o Jisu, se na Kalou ena nona mai lia tamata, sa mai vakatokacataki tiko kina o Jisu. E sega sara ga ni dua na ka yaco me ka vou. Sa tuvani rawa toka ga mai na ka taucoko ya mai na Vakatekivu wase 3. Clear cut sara ga i kea. Ke so era dau kaya tiko ni sega na kosipeli ena Veiyalayalati Makawa, ia na vanua era butu sevata tiko kina na ilakolako qo. Okay. Nikua, au sa na via tukuna rawa, sa na tiko kina na veivakananumi kei na veivakayadrati ena vuku ni noda dabe tiko ena nona loma ni lotu na Kalou, ka veitalanoataka na veika eso ka da vakatoka tiko me ka dina. Baleta na noda rawa ni kila na ka dina, na itukutuku dina, kei na noda kilai koya na itaukei ni dina, o Jisu na yacana. E rua na ka kedatou raica tiko qo, kedatou na raica vata nikua. Dua, na dina na itukutuku. Kena ikarua, na dina o cei? O itaukei ni tukutuku. Sa rawa ni taura na yacana? Okay, dua, kedatou kila wale ga na Siga Tabu, na dina ni Siga Tabu. Na nodatou sotavi itaukei ni Siga Tabu ena nona Siga Tabu, e dua tale na veitalanoa. Okay? Okay. Ena vakasama ya, tou sa na raica tiko, sa laiva o koya vei keda na ivakarau da muria na we ni yavana. Iperiu 1. Okay. Sota, au biuta tale mai na tikina. Tou tade vakalailai. Okay. Aisea, au sa na raica tiko kina qori na kena yalataki tiko e dua na cava? E dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, ena vakatau vei koya na lewa. Ena vakatokai na yacana o cei? O Veivakurabuitaki. Okay. Ni o vakaraica tiko na vakasama ya, e dusi cei? Jisu. Okay, dusi koya tiko. Kolosa 1:15. E vakamacalataki koya ni o koya na iyaloyalo ni Kalou sa cava? Sega ni rairai. E vakatuburi e liu o koya ka qai muri na ka kece ga ka caka. Baleta qo na veileti a caka tiko mai Kolosa, era veiba- Okay. Era vei- Era veiletitaka tiko mai Kolosa o ira, era veiletitaka tiko o ira na itutu nei Jisu. Era so na gauna sa dau da mai veiletitaka tiko o keda. Sega, ena Siga Tabu. Kakua ni lewai kemudou e dua ena vuku ni kakana, ena vuku ni Siga Tabu. Eda sa mai veileti tiko ena vuku ni kakana, ena vuku ni Siga Tabu. Ena Kolosa wase 2. Ena Kolosa, na ivola ni Kolosa, e sega sara ga ni veiletitaki tiko kina na kakana se Siga Tabu. Na veileti a caka tiko mai Kolosa, e veiletitaki tiko kina na itutu dina nei Jisu. E a cava dina o koya? A taura, e? Ko so na gauna eda dau engage-taki ira so na wekada, e sega ni tautauvata na noda raica. Era dau nodra ilema ena Kolosa wase 2. E Kolosa wase 2, era tukuna kina ira, sa tukuna o Paula, kua na Siga Tabu, ko dou lai iko na kakana. Sa qai so qai dau biliga yani, sega. Sega ni tukuna tiko qo o koya na ivunau cava? E? Na ivunau nei cei? Nei Mosese. Okay. Tou raica na veitalanoa ya, rau misfire ruarua, e? Baleta na veitalanoa caka tiko mai Kolosa, veiletitaki tiko kina na itutu nei Jisu. Cava o koya, e Kalou se ka buli? Koya e liu se koya e muri? O ira na lako tiko mai kea, ko na ivakavuvuli ko a lako i ke, ko qai vakatubura e dua na church council ena dua na gauna, na Council of Nicaea. Caka kina na veidre, vei keda na lako mai na lotu Wesele, ni vosota niu cavuta na yaca. Eda na raica na noda vola ni sere i muri, o na raica, se na vola ni sere i muri, o na raica tiko na vica na ka volai tiko kina. Na confession, e, of our faith, na noda vakatusa. Na vakatusa, na noda vakabauta tiko na creed. Okay, o na raica ya, e volai ya, sa mai vakadewataki tiko ya mai na ka ka yaco mai na Nicene, the Council of Nicaea. Me veitalanoataki tale kina na itutu dina nei Jisu. Oti ya, kena ivola ra qai lako na gauna ya ra maroroi tu. Qai maroroi tu ena dua na library levu tu na gauna ya mai Alexandria, mai Ijipita. Qai kama na library ya. Qai vakabauti ni so na kena ivola beka a drotaki tu ba se so na ilavelave ni vola era wavoki. Ka qai lamata tale kina e dua na ivakavuvuli nikua, sa dua tiko na isoqosoqo lotu, ni o Jisu koya e sega ni Kalou, koya e ka buli ga. Era tukuna tiko vaqo, o koya na ulumatua, vei kedatou, o koya na ulumatua mai na ulumatua. Mai na vosa na prototokos. E qai lako mai e dua na vakasama, sa qai tukuna vaqo, sega, o koya na protitokos. Protitokos, kena ibalebale, there was a time when he was not, then he was. Koya sega tu ga, oti o koya sa qai basika. Koya ke kaya tiko na Paula, sega, o koya na iyaloyalo ni Kalou sa sega ni rairai. E vakatuburi e liu o koya, muri na ka kece ga. O koya tiko ga qo, o koya cava? Okay, ya na veitalanoa caka tiko, e? Okay, vakaraica na vakasama qo, Lako Yani wase 12. Qo kedatou a sa tara oti tiko mai na kanavata ni Lako Sivia, ena imatai ni vula, ena ika14 ni siga ni vula o Naisani, so Epipi, ra maroroi tiko na lami me ra qai vakamatea na gauna cava? Ena kena yakavi. Ko na gauna qo na gauna ra qai sereki kina o ira mai Ijipita. Era sereki mai Ijipita me ra sa lako ki na vanua yalataki ena vakavakarau ni nona basika mai na Mesaia. Okay. Qo na ka yaco tiko keda sa veitalanoataka tiko mai. Ra taura o ira, boro na ulu ni katuba, duru ni sogo. Na cava nodra barasi ni boroboro? Isopi. Isopi. Cava kena kau? Sitimi. Okay, na sitari, e? Kena kau na sitari, na kena ivesu o koya na cava? Na wa kulakula. Wa kulakula, e? Ko na scarlet. Dua na roka damudamu tu vaya. Okay, koya ko barasi tiko ni boroboro. Alright, tou vakaraica tiko. Ko qai tukuni kina vei ira oqo ni kania, me vauci na tolomudou, vakavava na yavamudou, me taura na ititoko na ligamudou. Dou kania vakatotolo. Koya na kana ni cava? Lako sivia i Jiova. Lako sivia. Okay? Pesha. Na ka via tukuna tiko vaqo koya, raica. Na gauna sa lako mai kina, qo na ka yaco qo. O koya sa lako mai, sa raica na dra e mata ni katuba. Cava qai cakava? Lako sivita. Okay, qai lako sivita. Pass, cava? Over. Se hover over. Vaqo. Lako ga mai o koya, raica na dra e mata ni katuba, boro ulu ni sogo, duru. Cava qai cakava o koya? Hover over. Hover-taka o koya na vanua. Pass over. Pesha. Okay? E lako sivita o koya, baleta ni cava? Boro na dra. Okay, o koya e raica na cava? Raici ira na kana tiko i loma? Se raica na dra i na isogo? Raica ga na dra. Okay, o koya a raica na dra. A lako sivita kina o koya na mata ni katuba. O koya e sega ni raica na cava caka tiko i loma. Koya na veitalanoa eda dau cakava, qarauna ena so na gauna eda dau via nuitaka kina na noda cava? Na ka eda cakava. Nuitaka tiko na nomu talairawarawa. Nuitaka tiko na ivalavala ni bula vakalotu iko cakava tiko. E rogoca, ena itukutuku ni veigauna, na Kalou e sega ni raica na ka iko cakava. E raica o koya na cava o koya e boro tiko ya. Tou na qai vakaraica vakamalua. Okay. Ko na gauna siga qo ko ra sa qai sereki. Okay, iko sa na raica chat qo, kedatou na vakatawana tiko vakamalua. Na ka na vata ni lako sivi qo sa yaco kina e dua na cava? Na veisereki. A toro tiko ya? Right. Na cava sa qai yaco? A raica na imatai ni Korinica wase e 10. Ira sa biubiu mai me ra sa lako. Ia kau sega ni vinakata oi kemudou na veiwekani, mo dou lecava ni ra tu e ruku ni o ko ira kece ga na noda qase, a ra sa lako kece ga e loma ni waitui. A ra sa cava? Papitaisotaki kece ga vei Mosese na o kei na waitui. Rogoca, au na sega tale vakatara vakabalavu vei kedatou qo. Ka wale ga tou sa na raica qo. Okay? Tou sa raica? Tukuna kina o koya, a cava iko tagi kina vei au? Mo vosa vei ira na Isireli me ra lako i vei? I liu. Ia o iko, mo taura na nomu ititoko, mo kauta ga na nomu ititoko, ka dodoka vaka ki na waitui ka wasea. Okay, na taro qo. O cei e liu? Mosese? Se ra liu na Isireli? Isireli. Okay, tukuna o koya ira na Isireli me ra taubale i liu. Ni ra sa na toso rawa o ira na dela ni vakabauta, o iko taura nomu ititoko qai o cava? Dusia. Okay, dodoka yani vaqori na Wase Damudamu, ena qai tawase. Ko nodra takoso ya. Ko tasere kina na cava? Tasewase kina na Wase Damudamu. Au via tukuna rawa tiko vei kedatou nikua. Ena so na gauna eda dau nanuma tiko keda, a taura, me tasere rawa na keda ivesu. O qai o cava? O qai o toso. Cava tukuna vakasama qo? Waraka me tawase qai toso, se toso rawa ena qai tawase? Toso rawa qai tawase. Toso rawa. Vacava caka mai Jeriko? Ra jia qai bale, se bale rawa qai jia? Jia qai bale. O ira jia rawa. Jia rawa o ira qai bale. Cava yaco na Joritani? Ni ra sa ta lako tiko yani, sa ra cola tiko na kato. Waluvu sara tu ga na vanua ya. Ra takoso, ra na bete. Takoso, butu rawa ga yani o ratou i wai, cava yaco na wai? Suka na wai. Tadola. Tadola. Cava e via tukuna tiko vei keda? Na nomu digidigi kei na nomu vakasaqaqara tiko qori. Cavuta rawa na imatai ni kalawa. Okay, so na gauna dau veiciciyaki tiko na noda vakasama. Okay, raica qo. Qo ra ka tou sa raica. Mai Ijipita vakayacori e dua na veisereki, qai muria e dua na cava? Dua na papitaiso. Kemudou sa raica rawa ya? Okay, Jim. Raica na chat sa toka qori. A sega ni caka na papitaiso ena Wasa Damudamu kevaka a sega ni caka e dua na cava? Dua na veisereki. Okay? A liu na veisereki a vakayacori mai Ijipita ena ika14 ni siga ni vula o Naisani. Au sa na tukuna rawa tiko ga ni qo. Qori na vula vata sara ga a mate kina o Jisu mai vei? Mai Kalivari. Ka14 ni siga era vakamatei kina o ira na cava? Na cani? Na lami ni Lako Sivia, a mate ena kena yakavi. Veidonui sara ga ki na gauna dau cabori kina na isoro ni yakavi. A cavuka kina na icegu nei Jisu mai Kalivari. Au a kaya tiko na vica na gauna ya, suka lesu tale vaqo na were o Iteni. Qori na gauna ko vakatokai na mudremudre na siga. A vaqarai rau kina na vuda na Kalou, cakava na veilewai, mokuta o koya na Lami, vakaisulutaki rau kina mai sosomi ni drau ni kau, drau ni lolo ko rau a vakaisulutaki rau kina. Kena ibalebale, sega ni dua na ka e yaco vakacava. Sega ni dua na ka e yaco vakacalaka. Okay. Au nuitaka ni sa matata tiko ya. Tou na toso. Iko sa na raica toka qori. A sega ni ra mai papitaiso o ira ena Wasa Damudamu vakavo ni ra sa vakaiotaka o ira me ra tiki ni cava? Era tiki ni veisereki a vakayacori. Dou via taroga dua na taro? A taura? O ira na bogi ni siga ya, kevaka me a sega ni boro toka na dra ena duru ni sogo kei na ulu ni katuba, era sega ni kana tiko. Na cava na nodrau ulumatua? Mate. Mate. Me ra sega ni vakaivava, sega ni vauci na tolodra. E cava na yacova ira na ilakolako ya? Sega ni lako. Era sega ni lako. E dua na veisereki a cakava rawa tiko na Kalou i loma ni bera ni ra toso. O ira na sereki mai qo, ko ra qai lai cava? Ko ra lai lako curuma na Wasa Damudamu, ko tukuna mai o Paula. Era papitaisotaki vei Mosese ena o kei na waitui. Okay, tou vakaraica tiko vamalua, au na tosoya tale vamalua nodatou veitalanoa, e? Tou sa vakaraica tiko qori, sa na tekivu tukuna mai vei kedatou na iyaloyalo ni noda dau papitaiso. Okay, rogoca qo. Ni ra sa lako tani na Isireli mai na vanua ko Ijipita ena kena ikatolu ni vula, a ra sa qai yaco ena siga koya ki na lekutu loloa mai Saineai. Sa ra lako tani mai Refitimi, era sa yaco ki na lekutu mai Saineai, era sa qai tiko ena lekutu loloa. Io, era sa tiko na Isireli ena yasana koya, sa donuya na ulunivanua. Okay. Iko na vakaraica, nodra biubiu mai o ira, katolu ni vula ira sa keba tu i vei? Na ruku ni ulunivanua o Saineai. A taura. Okay, au tukuna tiko ga vei kedatou, kila niu sa wasea vakacaca dua na nodatou veitalanoa. Na ikatolu ni vula, ke ko na vakaraica na nodra calendar, na religious calendar o ratou na Jiu. Na ikatolu ni vula, baleta ko matai ni vula ko na kana vata ni Lako Sivia. Na ikatolu ni vula, ya na gauna e cava? Ya na gauna ko ra yaco mai kina o ira na ulunivanua o Saineai. Okay. Qori na tiki ni siga vata tale ga ni gauna mate oti kina o Jisu. A taura? Mai vica tale na siga mai tiko tale koya e vuravura ni bera ni lako cake? 40 tale na siga. Okay, 40 tale na kena siga. Sa qai tukuna o koya vei iratou na Isireli, dou kua mada ni se lako. Ratou na tisaipeli, dou lai wawa i vei? Jerusalemi. Jerusalemi, dou waraka na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu na sovaraki na ikavica ni siga? 50. 50, 50, ko lako mai kina na vosa pent. Lima. Pentiko. Okay, na Pentiko, Pentecostes. Lako mai kina na vosa 50. Dou lai wawa tiko kina na siga qo, ena sovaraki kina na Yalo Tabu. Okay, ya na ikatolu ni vula. Na ikaono ni siga ni vula o Sivan. Okay. Ni o na raica vata tiko na ikatolu ni vula, ya na gauna vata sara ga ko ratou yaco kina o ratou i vei? Na ulunivanua o Saineai. Okay, na sega ni dua na gauna o na biuta, o kila, io. Na rawa ni dua na qai veivuke vei kemudou, e? Biuta vata koya na tiki ni siga qo. Ni matai ni siga, au na raica mada mataka, ko drau ni daramaka mai na kena chat. Matai ni siga ni Penitiko, a yaco na ulunivanua o Saineai. Na gauna siro sobu mai kina na Kalou ena buka waqa, ko ra raica tiko ira na kena kubou. Ya na tiki ni veisiga vata sara ga. Date vata qori, ko a siro kina na cava? Na Kalou, na Yalo Tabu. Ena taba vale cake, mai na Cakacaka wase 2. O ira a raica na kena kubou, ratou raica kena yameyame mai na taba vale cake. Kena ibalebale, Okaladi, e sega ni dua na ka e yaco tiko vakacalaka. E toro wale ga mo kila na cava e yaco tiko. Okay, e sega ni dua na veisau e caka tiko qo. Okay, raica. Au sa vosota kevaka ena via tarabi vakalailai. Ia me rawa ni tou vakaraica. Papitaiso, dua na veisereki, dua na kena papitaiso. E yaco mai na siga ni Penitiko. Na siga ni Penitiko, matai ni siga ni Penitiko, a cava a caka kina? A soli kina na ivunau e 10. O nanuma me qai, ko qo ivakatakarakara ni ko na ka dina. Na gauna qai yaco kina na siga ni Penitiko me sovaraki kina na Yalo Tabu, so sa qai kaya me sa veisau tale kina na cava? Ena veisau vakacava ni o koya ga koya a vakayacora i sana qo, koya basika tale i sana dua. Kei tou vakaraica qo. Ko tukuna tiko o Paula na ka kece ga qori e yaco tiko me cava? Me da vakatavulici kina o keda. Sa yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. Alright. Lako mai na iMata ni Korinica wase 15, 45. Au na kerei Jim mada, wilika mada vei keda tu. Me vaka na ka sa volai, o Atama sa taumada, sa caka me tamata bula, o Atama sa muri, sa caka me yalo, sa vu ni bula. 46. Ia sa sega ni taumada ko koya sa vakayalo. Koya sa bula vakatamata, sa qai muria na ka sa vaka na bula vakayalo. 47, na tamata sa taumada, sa mai vuravura, ka sa vakavuravura. Ia sa mai lomalagi na tamata sa kena ikarua na Turaga. Okay, mai. E vica na Atama keitou sa raica? Rua. E vica? Rua. Rua. Dua mai vei? Dua mai vuravura. Dua mai vuravura. Taumada. Taumada mai vuravura. O cei ya? Atama dina. Okay, Atama, ko kena imatai, ko a bula mai vei? Na were. Were. Okay, all right. Adam. Io. Ko na Adam. Na gauna me vakamau kina sa cava? O Ish, na tagane. Okay. Rau a vakatovolei vakavica mai na were? Vica na ka rau a vakatovolei kina o rau? Tolu. Kena imatai? Kakana. Sa raica na yalewa ni sa yaga na kau me kakana. Ka ni yago. A ka via raica na cava? Matada. Matada. Kena ka meda cava? Kana. Vuku kina. Vuku kina. Kena tolu. Na gauna sa sikalutu kina na tamata, sa dredre vua me veitorovi kei na Kalou. Ya na vuna e lako mai kina na mission qo na ikarua ni Atama. Me mai cakacakataka o koya na itotogi ga ko a soli vei Atama na imatai. Na gauna curuma mai kina o koya na vuravura, e kau tale kina o koya na dua na vanua lala. Lai vakatovolei vakavica? Tolu. Matai na cava? Kakana. Kakana. Vakatovolei tale ga nona cava? Nona rai. Raici vuravura. Vakayagataka toka ga o koya, sa volai, sa volai. Okay, lako mai. Deli vali soro. Lade, ni sa volai. Tovolei nona cava? Nona vakasama. Ko na vanua oqori. E muria, tekivu o koya na vanua tekivu kina o Atama na imatai. Muria mai o koya na vanua muria mai o Atama na imatai. Na vanua vakatovolei kina o Atama na imatai, vakatovolei kina na ikarua ni Atama. Mai druka na imatai ni Atama, e qaqa na ikarua ni Atama. Me rawa vua me vukei Atama na imatai vata kei kedaru na nodrau kawa. E na mission lako tu mai kina o Jisu. Mai Australia. Sa na matata tiko ni tou veitalanoataka tiko na ikarua ni Atama ya, e? Io, vinaka. Okay, o na rogoca tiko ni tukuna tiko o koya, ia na tamata sa kena ikarua na cava? Ia na cava e vakayagataka tiko kina o koya na tamata? Turaga. Io, raica na vosa qo, 47. Na tamata sa taumada, sa mai vuravura. Ka sa cava? Sa vakavuravura. Vuravura. Sa mai lomalagi na tamata na kena ikarua. Karua, na Turaga. Okay. Ia na tarotaroga tiko. Raica na kena vakayagataki tiko na vosa na cava? Tamata, tamata. Mai na were o Iteni e vakayagataki tiko na tamata ena vosa cava? Na Atama. Atama. Na Atama. Ni bera ni mai yacana. Na tamata ko e tiko loma ni were. A sa vakarota na tamata. Ni tukuni vaqo vakarota na tamata. O koya e sega, o kedatou so sa qai dau vaqo. A tukuni ga vei cei? Atama. Io, mataka, we reading into the text. O koya sega ni tukuna vei Atama, na Lako Mai na wase 2, tukuna vaqo. E sa kaya vei rau na Kalou. Rau, rau. Mai cake vakayagataka koya na vosa. A tukuna koya vua na cava? Vua na tamata. Koya tukuna tiko koya vua na Atama. Atama with a small a. Okay, ni o lako mai o Jisu qai mai tukuni vaqo, ni o koya na tamata na kena ikarua na Turaga. Kena ibalebale lako tiko mai qo na ikarua ni Atama, iko lai wilika na Roma na matata tiko ke. E curu na ivalavala ca i vuravura ena vukuna na tamata e vica? Dua. E dua bau ga. Na veivakadonui kei na veivakabulai, e yaco ena vukuna e vica? Dua bau ga. O ia, o cei? Jisu Karisito. Koya na ikarua ni Atama, muria tiko mai o koya. Okay. Iko na raica na vakasama qo. Nanuma, au vinakata tiko meu boroya vei kedatou na cava dina papitaiso. Na cava dina papitaiso ko da cakava tiko qo. Baleta so na gauna, au na qai lai kaya e muri, a cava na vuna e dau tavera tiko kina vakalailai so vei keda. Okay, sa na raica qo, matai ni Atama, ko taumada, ko tamata bula, ko vakavuravura, e? Bula mai na were o Iteni. Ko e muri mai, o koya yalo sa vu ni bula, mai lomalagi e Turaga. O cei ya? E au Jisu. Alright. Lesu mai na nodatou chat, tou vakaraica. Vakatekivu wase 3:21. Ia na Kalou ko Jiova sa cakava vei Atama kei na watina na isulu cava? Kuli ni manumanu. Sa vakaisulutaki rau. Taro, manumanu cava? Sipi. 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 Na lami. Kedatou kila vakacava ni lami? Na isoro. Okay, dua na isoro. Vakatakila 13:8. Na lami sa vakamatei mai na gauna cava? Na ivakatekivu kei vuravura. Vakatekivu kei vuravura. O cei a cabora na lami ya? Na Kalou. Taura o koya na, okay. Taura o koya na kuli ni lami ya, ko qai vakaisulutaki rau kina. Bera ni rau biuta na were. Okay, au kerekere tiko yani. O na ga ko via vagataka kina nomu mic. Io, vagataka nomu mic qai on taka. Kevaka sa oti ga, kerekere mo mute taka tale tiko, e? Ai, era coqa tiko vei au na rorogo e daliga. Okay. Naka. Ya na vuna ka tiko kina Joni wase 1:29. Ena mataka sa raici Jisu ko Joni ni sa lako tiko mai vua, a sa kaya, raica na Lami ni Kalou. O koya sa kauta tani na nodra ivalavala ca na cava? Na kai vuravura. Alright, raica qo. Au a kila au sa dau vakamacalataka tiko vei kemudou, e? Na vosa vakaviti vakayagataka tiko o koya na Lami ni Kalou. Vosa vakavalagi, the Lamb of God. Na vosa vaKiriki, tukuna tiko o koya ho amanos tou Theos. E? Na kena, kevaka biu vakavinaka, tukuni vaqo, the Lamb provided by whom? By God. Na Lami e vakarautaka na Kalou. Iko rawa ni taura na vosa ya? Na vosa koya vakayagataka o Eparama. Mai vei? Vakatekivu 22. Ra tu, ka kece sa tu qo. Sa vei ga na Lami. Cava qai tukuna o koya? Na luvequ ena vakarautaka ko Jiova e dua na cava? Na nona Lami. Okay? A na vosa vata sara ga ko basika tiko. Okay. Raica na vosa qori, qori. Ena vakarautaka na Kalou e dua na cava? Nona Lami me isoro kama. E nona Lami. Raica na vosa tu mai ya. Okay. Behold the Lamb of God. Ke cava e tukuna kena ka vakaviti? Raica na Lami ni Kalou. Na nona Lami na Kalou. Koya qo ko na mai vu ni bula vei keda. Okay. Luke 2:22. Ni sa oti na veisiga ni veivakasavasavataki tinana me vaka na ivunau i Mosese, erau sa kauti koya ki Jerusalemi me vakacabora ki na Turaga, me vaka sa volai ena vunau ni Turaga. A gone tagane kece ga sa ulumatua ena vakatokai me tabu me nei Jiova. Me rau vakacabora tale ga na isoro me vaka na ka sa kaya na vunau ni Turaga, me rua na soqe se rua na luve ni ruve. Okay, Maciu wase 3. A tubu cake mai na gauna qo. Sa qai lako mai Kalili ko Jisu. O cei ya? Karua ni Atama. na ikarua ni Atama. Ki na Joritani vei Joni, me papitaisotaki vua. Taro oqo. Iko sa bau taroga na cava na vuna me papitaisotaki kina o Jisu ni o koya e sega nona cala? Basika na gauna dou bau tasere mai nomu vakasama. A cava me papitaisotaki kina o Jisu? Au taro mada yani. Rosi. Bau so na gauna dou bau taroga mai, cava me papitaisotaki kina o Jisu? Papitaiso kedaru. E? Io, yes. E cava me papitaiso kina o koya? Baleta ni o koya mai bula tale ga vakatamata. Okay, mai bula vakatamata. Raica, au sa nakita na vosa au biuta toka yani qo, au sa bracket taka toka. Na ikarua ni cava? Atama. Na cava e nona mission o koya? Koya me mai cakacakataka. Kauta lesu tale na tamata. Na itotogi kece kei Atama na imatai, koya volai toka qori na Vakatekivu wase vica? Tolu. A cakacakataka kece, au kila au sa tara vei keitou dua na macawa, e? Ia, raica dua na batai beka na tou sota, se dua na ka vaya. Ke dua noqu vakasama, sa levu na vanua au caka vuli kina. Okay, au a koto tiko mai kina au, na Vakatekivu wase 3, na itotogi a soli vei Atama kei na ka kece, a mai sotava o Jisu ena gauna mai mate kina o koya. E sega sara ga ni dua na ka e yaco vakacava? Vakacalaka. Na isala wa vakavotona mada ga e taqa vua, koya sa matata oti tiko mai. Ia, laurai mai vei Eparama na Vakatekivu 22, tacori toka na sipi tagane ya na kena ileu. Okay. Sa lesu tale tiko na itukutuku ni a tukuni vei Atama na imatai, ena vakatubura vei iko o vuravura, thorns and thistles for you. Qo me na kemu. O na raica Vakatekivu wase 3, na ka kece tukuni baleti Jisu, ya na ka, baleti Atama, ya na ka mai colata o Jisu. Na mission lako tiko mai kina qo. Okay, raica qo. Sa raica? Na cava e tukuna? Koya via mai cakava dua na vakavakarau. Okay. Dou sa kacivi me vaka kina. Sa vosota tale ga na Karisito na rarawa. Ena vukumudou, sa laiva vei kemudou na ivakarau, mo dou qai cava? Muria tiko ga na we ni yavana. Okay, raica qo. A taura. A cava caka mai Ijipita na bogi ni siga ya? E dua na cava? Na veisereki. O ira na sereki mai ya, era mai cava? Curuma ena Wasa Damudamu, tukuna o Paula e dua na kena papitaiso. Tara ni taura? Okay. Lako mai qo na ikarua ni Atama. Mai cakacakataka o koya na itotogi kei Atama na imatai. O Atama na imatai, mai na were, sa dodonu me rau a cava? Me rau sa rusa kei rau. O rau qai biubiu mai na were, cava rau sa tokara mai? Na kuli ni manumanu. Na kuli ni manumanu, dusi cei? Jisu. E cava sa tukuna? Na nodrau biubiu mo rau. Rau sa ciqoma o rau na veisereki. Na veisereki e caka vei rau. E muri tiko mai na ikarua ni Atama, me mai cakacakataka o koya na itotogi kei Atama na imatai. Ya na vuna iko na raica kina na Joni wase 4, tikina e 34. Nodratou sa kaya kina na tisaipeli vei Jisu, vakavuvuli, mo kana mada. Tukuna o koya, qau kakana, sa tu vei au na kakana meu kania, dou sa sega ni kila. Ai, dua beka au kakana mai vei koya? Kaya sara o Jisu, a qau kakana qo. Meu cava? Meu kitaka na loma i Tamaqu sa talai au mai, ka meu vakaotia na nona cava? Na nona cakacaka. Lakolako qo i Kalivari. Tou sa raica tiko qori na ivakayaloyalo ni nona ciqoma o Atama na imatai na isoro ni valavala ca a cabori ena vukudrau. Lako mai kina o karua ni Atama me mai cakacakataka na kena itotogi o Atama mai na imatai. Ko na itotogi ko na sega ni rawa ni cakacakataka rawa o Atama. Ke a rawa ni mate ga o koya. Cava sa mai cakava ke o koya? Dua na veisereki, dua na kena cava? Dua na kena papitaiso. Sa rawa ni taura? Okay. Dua na veisereki mai Ijipita, dua na kena papitaiso. Papitaiso o Jisu baleta na cava? Lako tiko mai o koya na ikarua ni Atama me cakacakataka na itotogi kei Atama na imatai, ni a sa ciqoma rawa o koya na veisereki a vakayacori vei rau mai na were. Okay, tau toso. Au vinakata me vakadabera vakadodonu na cava na vuna me papitaiso kina e dua. Maciu 26:18. Sa kaya ko koya, lako ki vua na tamata ki na koro. Kaya vua, sa kaya na iVakavuvuli, sa voleka na noqu siga. Ko i au kei na noqu tisaipeli keitou na ia na cava? Mai vei? Nona vale. Ka na vata ni Lako Sivia oqo, e yaco tiko na imatai ni vula. Oqo na vula vata sara ga ko era cava? Biubiu kina mai Ijipita o ira na Isireli. Na ikavica ni siga? Ka caka tiko na kana oqo ena kena ika14 ni siga. Ka mate kina na Lami ena kena yakavi. Dou sa rawa ni taura, dou via taura ko dua na taro? Okay. E cava e rogorogo vou vei kedatou na imatai ni vula, ka14 ni siga? Ni o koya sema lesu tale tiko, e? Okay. Dua na gone yalewa, sa vinaka sara, au sa qai tukuna. Kerekere tiko mai na mataka nikua meu semata lesu tale vei koya na ka yaco mai Kalivari. Na kana vata ni Lako Sivia vata kei na were o Iteni. A rai vakarorogo tale tiko ga ko na dua na bogi. Na bogi beka na siga cava tou veitalanoataka tiko na koro ni Drodro. Kerea tiko me lai vakayagataka na nodratou, na vakaitavi o koya na nodratou cava beka na isoqosoqo lotu na ika17 ni vula, na vula oqo, December. Okay. Ia, tou raica tiko na vakasama oqo, kemudou na wekaqu. Oqo na vuna e bibi tiko kina mo kila na vu ni nomu papitaiso. Ke baleta so na gauna, dua na ka, tarogi e dua, oqo na vu ni noqu papitaiso. Tarogi e dua, oqo na vu ni noqu papitaiso. E yalo vinaka. Raica tale mada vakavinaka. Okay, ni ra sa yaco ki na yasana, a yacana ko Kalivari, a vanua ni qavokavoka, era sa vakoti koya kina, ki na kauveilatai. Kei rau tale ga na tamata caka ca, e dua na ligana imatau ka dua na ligana imawi. Okay. E na Lako Yani 19, 11. Ia mo dou vakaoqo ni dou sa kania, me vauci na tolomudou. Vakaivava na yavamudou. Okay? Okay. Tou sa taura, koya na kana ni cava? Ni Lako Sivia. Lako mai na imatai ni Korinica 5:7. Cava e tukuna? O koya mo dou qai biuta tani na leveni makawa, dou yaco kina me ibuli vou, me vaka dou sa sega ni vakalevenitaki. Sa vakamatei oti ena vukuda na noda Lako Sivia. Na cava? Io, na Karisito. E caka sa mai biuta vata o koya na Lami ni Lako Sivia. Ko na Lami ni Lako Sivia yaco mai Ijipita, era sereki kina o ira. Cava yaco na Wasa Damudamu? Papitaiso. Papitaiso. Na Lami rau sereki kina na vuda mai na were o Iteni, rau mai tokara o rau na ikuli ni manumanu. Vakadinadina ni nodrau sa ciqoma o rau na veisereki. Lako tiko mai na ikarua ni Atama, ena vuku i Atama na imatai. I vei o koya? Papitaiso. I wai. A rara vuna sa tukuna o Joni. Aha, aha. E au sega ni rawa ni cava? E yaga cake vei au mo papitaisotaki au. Cava tukuna vei koya o Jisu? Peni, i Joni mo cava? Vosota mada. Edaidai. Ni sa cava? E kilikili, e? Iko sa wilika oti ya? Ke, ora, tou kila ni gauna dou veitalanoataka kina o keda na vakasama ni papitaiso. Cava sa dou veitalanoataka? Sa matau tiko ga vei kedatou na lako ga mai, e? O vaqo, levu na wai, dromuci, lamata. Okay, raica qo. Maciu wase 3, tikina 13. Au na lai wilika na tikina 15, e? Tikina 13, okay. Sa qai lako mai Kalili ko Jisu ki na Joritani vei Joni me papitaiso vua. A sa via tarova ko Joni ka kaya, sa yaga vei au mo ni papitaisotaki au. Ia koi kemuni o ni sa lako li mai vei au? Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, mo vosota mada edaidai. Ni sa cava? Kilikili kei keda me da vakabauta vakaoqo na ivalavala dodonu. Sa qai cava o koya? Qai papitaisotaki. Okay, sa qai vosota o Joni me papitaisotaki koya. Okay, ni valavala dodonu cava qo? Au sa vakaraitaka tiko qo vei kedatou, e sega ni rawa ni yaco e dua na papitaiso vakavo ni liu e dua na cava? E dua na veisereki. E dua na veisereki. Okay. Ya na ka kau vinakata meu vakauta tiko vei kedatou. Tou mai raica qo, na noda Lako Sivia, io na cava? Io na Karisito. Sa vakamatatataka ke ni Lami ga ni lako sivia ya. O cei? E dusi Karisito tiko mai. Kena ibalebale, ke sa na lako mai ke o Karisito, sa vakamatei oti na noda lako sivia na Karisito, sa yaco na veisereki. Ke ba cava nanuma ni dodonu me muria? Papitaiso. E dua na papitaiso. Okay. Tou raica qo. Qo na iyaloyalo vata sara ga tou raica tiko qo. Na Lami ni lako sivia. Qori na ka yaco mai vei? Qori na ka dina ga yaco mai Ijipita. Okay. Ia ni ra sa yaco ki na yasana e yacana ko Kalivari, a vanua ni qavokavoka, era sa vakoti koya kina ki na kauveilatai, kei rau tale ga na tamata caka ca, e dua na ligana imatau ka dua na ligana imawi. Okay. Na cava tou sa raica toka na chart qo? Veisereki mai Ijipita, papitaiso na Wasa Damudamu. Papitaiso o Jisu ena Joritani, tukuna vei Joni, vosota mada. A taura, kilikili. Me vakayacori qo, baleta qo na ivalavala dodonu. Koya na ikarua ni Atama, na ivakaraitaki ni sa ciqoma tiko o Atama na imatai. Na cava? Na isoro koya veisereki ya vei rau. Lako mai o koya qori, sa oti ya me sa qai cakacakataka o koya na vanua a druka kina o Atama na imatai kei na kena itotoni. Me rawa vei koya me vakabulai keda. Ena ilakolako ya, a yaco vakadua i vei? A yaco i Kalivari. Kalivari koya e caka kina na veisereki qo. Okay, tou toso, tou veitalanoa. Lako mai na Roma wase e 5 tikina e 8. Ia na Karisito sa vakatakila na nona loloma vei keda. Ni sa mate na Karisito, me cava? Sosomi. Sosomi. Okay, noda isosomi, kena ibalebale o kedatou, sa tu cake tu o kedatou ena vanua cava? Sa tu kina o Karisito. Kedatou sa tu cake sara tu ga na vanua me tou sa mate kina. A cava qai kacivaka mai o koya? Sereki Nacani. Au sa na cava? Au sa na sosomitaki Nacani. Au na sosomitaki Nacani ke. E cava sa na yacovi Nacani? Sa galala i ke o Nacani. Okay? Au sa na yacova tiko mai na ka au via tukuna vei kedatou. Baleta qo. So na gauna ni da dau papitaiso, rogoca. Na cava mada na vu ni nomu sa vakaio mo papitaiso? Au sa raica na dina ni Siga Tabu. O yau sa kila ni vunau tini se bera ni boko. That's the wrong conception. Okay, Koli? Na cava na vu ni nona papitaiso e dua? Sa sereki. Sa sereki o koya. O koya sereki mai vei? Kalivari. Sereki mai Kalivari. Me vaka ga na nodratou sereki na Isireli mai Ijipita, sa ra sereki, sa ra lako mai. Era lako mai me ra galala, ra lewai ira, se ra kau mai kina iserau ni Kalou me qai vakaraitaki vei ira na gaunisala e qaravi kina na Kalou. O ratou sereki rawa, ra yaco mai Ijipita, qai mai soli vei ira na itukutuku ni cava? Ni Siga Tabu. Tukutuku ni kua na dua na matakau. Me raica taumada na tamata, matata vua ka ciqoma na veisereki e cakava na Kalou mai Kalivari. Na gauna e cala tiko kina na nona raica na tamata na veisereki qo, sa mai lotu ga koya na Siga Tabu, sa mai rogoca ga koya dua na itukutuku rogorogo vinaka, rogoca. Ena sega ni cegu na itukutuku veivakurabuitaki, na itukutuku vinaka era na cavuta vei iko na tamata era na takoso tiko mai, ke balavu na nomu wawa tiko na koro ni drodro. So na itukutuku o sa na qai rogoca vakadua. So na itukutuku e rogorogo vou. Sega ni kena ibalebale ni ka dina. Rawa ga ni o qai rogoca vakadua. Au dau kaya tiko vei ira eso ni kemudou vuli Vola Tabu. Dau kaya mai, "Ii, Master Navi. O yau dede ni qu lotu, au se qai rogoca vakadua sara ga na itukutuku qori. Au se qai rogoca vakadua na kena ivakamacala vaka tu qori." Qo sega, e rua na ka rawa ni yaco. Dua. E? Rawa ni dina ni a sega beka ga ni dua me wasea ke vei kemudou. Se kena ikarua, a rawa ni me wasea i ke, iko a tu mai vei? A rawa ga ni ko a yali tu ena gauna ni vuli Vola Tabu. Se, au dau kaya vakalevu ira gone lotu, e? Se ira gone ra susu na lotu. Se na gauna a wasei kina, iko a tu mai vei? Au qiriqiri tu beka mai na Sheraton. Io. Okay. Gauna mai wasei kina, o rairai o tara tale tu beka nomu boot ni raka. Rawa ni dina ya. Okay, rogoca. Ya na vuna ni levu e lako mai vei kedatou, kedatou mai maroroya tiko na Siga Tabu. E yali tiko kina e dua na ka bibi, dodonu mo raica tiko. E a na vuna tou bula loma ni soqosoqo lotu, sa bula sara tiko ga ena nomu vakamuria tiko na cava? Na ivunau. Okay, rogoca qo. Qori na vosa vata sara ga koya e kau i ke. Mate na Karisito me noda isosomi ni da sa cava? Tamata ca. Raica na vosa e sa na qori na Vakatekivu 22. A cava e dromodromo toka qori? Lai kauta mai o Eparama, mai vakacabora, mai soro kama, me cava? Me isosomi, me sereki o luvena, me davo yani na lami. Me sosomitaki koya. Okay, wawa, wawa. Lako mai na Cakacaka wase e 2. Sa yaco sara na siga ni Penitiko. E, Pentecostes, 50 siga na ikatolu ni vula, ka ono ni siga ni vula Saivani. Era sa tiko lomavata ko ira kece ga ena dua na tikina. Sa qai lako vakasauri mai lomalagi e dua na rorogo. E vaka na cagi vakaceva ruru kaukauwa. Sa vakasenaita na vale taucoko era sa tiko kina. Sa rairai vei ira na ka e vaka na yameyame ni bukawaqa, sa dui veisebayaki. Sa tiko yadua vei cei? Vei ira yadua. Okay. Iko dua na ka iko raica toka qori? Veisebayaki, ya. Bau dua na vanua e lako mai kina nomu vakasama? E vaka na yameyame ni buka veisebayaki. E caka na ka au kaya tiko, e? Au sa kaya tiko vaqo, au leqataka tiko so na gauna da dau caka vuli. Lakolako oti na da caka vuli, oti vata tale ga na cava? E oti vata tale ga vata kei na noda. Okay. Rogoca qo, qo mai na Vakatekivu. Vakatekivu wase e 3 tikina e 24, e? A sa vakaseva kina na tamata ko koya, a sa lesi ira na jerupi me tiko mai na were ko Iteni, ena yasana ki na yatu i cake, kei na yameyame ni bukawaqa. Sa vaka na iseleiwau sa cava? Jerua. Veigoleyaki. Goleyaki. Okay, lako mai na Cakacaka wase e 2, tukuni vaqo, vaka na yameyame ni buka e cava? Waqa e? Vei? Sebayaki. Veisebayaki. Veigoleyaki qo, veisebayaki qo. Duidui ga na vosa vaviti e vagataka. Okay. Tou raica qo na veisereki vakayacori tiko qo. Okay, mai Kalivari. Okay. Ka 50 ni siga, au sa biuta toka qori na siga ni Penitiko. A taura? Me vaka ga na ika 50 ni siga na nodra biuti Ijipita o ira, ra tu i vei? Ulunivanua o Saineai. A siro mai kina na Kalou ena imatai ni siga ni Penitiko me vakarogotaka vei ira na ivunau. Ka donu? E sega sara ni dua na ka vou e yaco tiko qo. Okay, raica. Au sa biuta toka qori na kena arrow. Okay? Roma 6:3. Dou sa sega beka ni kila ko i keda kece sa papitaisotaki vei Jisu? Vakaotia mai Koli. Roko Koli. Drau vaqi mate ra mai. Vei Jisu Karisito eda sa papitaisotaki ki na nona mate. Okay. Sega sara ni dua na ka. Papitaisotaki ki na nona cava? Mate. Mate. Papitaisotaki ki na nona mate se papitaisotaki ki na noqu sa raica na Siga Tabu dina? Nona mate. Nona mate. Me yavutaki, me yavu ni nomu maroroya na Siga Tabu. Vei Jisu Karisito sa papitaisotaki ki na nona mate. Seva, kerea nomu qori. Ke bera su beka ni vei kemudou na reception sara qori. Okay, naka. Se papitaisotaki. Siga Tabu. Nona mate. Nona mate. Nona mate. Okay. Okay, tou sa rawa ni raica, e? So, au sa raica dina Siga Tabu sa papitaiso. E papitaiso toka vua na cava? The truth about the Sabbath minus the love of Christ. Mai vei? Mai Kalivari. Sega sara ga ni dua na kedatou duidui vata kei iratou na Jiu. Okay. Au sa raica na ivunau e 10 se bera ni boko. Au noqu papitaiso, baleta au raica na dina ni ka baleta na kakana. Oi. Na ka iko mai cakava me yavutaki ki na dra ni Karisito. Na cava na vuna au na loma ni gym kina o yau? Na cava na vuna au na vosoti Jim kina, ke cakava o Jim vei au e dua na ka? E sega niu yavutaki na noqu loloma vei Jim, baleta niu tamata vinaka. E sega, au tamata sevaki o yau. O, tamata katakata, rau na baci toro dua na vatu qori, lauvi rau Jim. Au sa mai lomani Jim wale ga. Baleta niu raica o yau na noqu a sereki ni a lomani au o koya. Na noqu lomani Jim e yavutaki ena nona lomani au o Jisu. Au vagolea kina na noqu maroroya na Siga Tabu. A taura. Au sega ni mai maroroya wale ga ni kavitu ni siga. Au mai maroroya au ena noqu vakavinavinakataka o yau na mate nei Jisu mai vei na i Kalivari, me vakadabera vakadodonu tale o koya na gaunisala meu taubale kina na tamata. Eda torovi koya ga na Kalou ena vuku ni cava? Ena vuku ni dra qo. Rogoca, baleta qo kevaka e sega, dua ga na itukutuku iko rogoca, tukutuku rogorogo vinaka, cava? Toso. Toso. Sa bata lai toka mai kea, dua na itukutuku rogorogo vinaka vei iko e dua, sa bata dua na toso. O toso baleta ni o rogoca e dua na ka e tukuni vaqo, au sa qai ka dina, au sa qai rogoca vakadua. Se baleta ni o raica kina o iko na loloma ni Kalou mai Kalivari. Okay. Tau toso, tau toso, au raica so sa warara balavu tiko. Baleta levu vei keda tu qo. Rogoca, au sega ni tukuna qo o yau. Kena ibalebale sa tawa ga na Siga Tabu? Sega. A taura. Vakadabera ga vakadodonu, na cava iko mai maroroya kina na Siga Tabu? Maroroya na Siga Tabu mo sereki, se o maroroya na Siga Tabu ni o sa sereki? Ni o sa sereki. Yes. Ni o sa sereki. Era sereki rawa na Ijipita, eratou mai Isireli mai Ijipita, eratou qai mai soli vei iratou na Siga Tabu. Nodrau qai bula tiko mai o Atama vata kei Ivi ni rau biuta mai na were, rau qai mai marautaka tiko na bula i sana qo, na ka rau mai cakava. Ni sa sereki rau na Kalou mai loma ni were. Na ka iko mai cakava, o mai cakava tiko na dela ni nona sa sereki iko na Kalou. Iko sa ciqoma tiko na veisereki ya. Au sega ni cakava tiko qo meu bula. Au cakava tiko qo niu sa cava? Sereki. Niu sa sereki, au sa bula. Ka ga au cakava, au maroroya au na cava? Na veivakabulai cakava o Jisu vei au ena delana mai Kalivari. Na noqu mai kalawa tiko ena Siga Tabu, au sega ni kalawa ena Siga Tabu baleta na noqu vinakata tiko au, au na vakabulai ena noqu maroroya tiko na Siga Tabu. Jisu sa vakabulai au oti sana qo. Meu maroroya karona na veivakabulai qo, au maroroya kina au na Siga Tabu. E vakadinadina noqu sa ciqoma au na veisereki koya caka vei au. A rogoca, e so nanuma tiko, maroroya na Siga Tabu mo rawa ni o cava? Mo rawata na bula. E sega. Sa rawata na bula. Maroroya na Siga Tabu ni o sa cava? Ni o sa sereki, o sa bula. E rua na duidui levu tiko ya. Koya ka au vinakata tiko. Vakadabera vavinaka. Koya qo kevaka e sega, kila na cava dua yacovi keda? Sa na tekivu na tamata me nuitaka tiko na nona cava? Na nona cakacaka. Okay, tukuna vaqo. E dua mada vei kedatou na dabe tiko qo, 100 na pasede na nomu maroroya na Siga Tabu macawa sa oti, e sega vakadua ni gole tani nomu vakasama. Dua. Na yaca ni sa raiva na ceiling. O kemudou mai Okaladi, macawa sa oti, o kemudou sa yawa beka mai Viti, dou sa sega beka ni kila, e? Keitou beka ga i Viti. Baleta ni keitou kila tiko ni timi, neitou timi, na timi ni Viti. A la qito tiko mai Dubai macawa sa oti. O keitou ga, keitou na vakananuma tiko, e? Okay. E, o kemudou na sega tiko nomudou vakasama ya. Se cava, dou bau nanuma tale ga ni a qito na timi ni Viti na mai Dubai? Okay. Dou a nanuma tiko na gauna cava? Oti sara tu ga na Siga Tabu qai nanuma mai. Se so na gauna loma ni Siga Tabu ya, vaka au via nanuma. Ai, au via oti qito tiko ka. Vica kaloko oti na Siga Tabu, mo lai sara. Bau dua nanuma koso dua na gauna loma ni Siga Tabu ya? A vireki tiko o Siti Kunaika. A ca vireki tiko kina. Bau nanuma vakalailai na loma ni Siga Tabu ya. Oti ga na Siga Tabu qo tou sema i vei? I Dubai. E sega ni oti na Siga Tabu macawa sa oti, totolo nomudou veitalanoataka na qito na caka, na qito na yakavi qo, final. Se quarter final, se cava. E a qai basika ga mai ni oti na Siga Tabu, se a bau tasiri cala toka mai ena so na gauna ena loma ni Siga Tabu ya. Sa oti na Siga Tabu. Okay. Oti na Siga Tabu, qai lako mai na kena veitalanoa. Ia, bau, au kaya toka ga, e, kila, au tukuna toka ga. E sega ni so takoso mai na nona vakasama na loma ni Siga Tabu. Kadua. Qai tekivu mada ga na Siga Tabu. Okay, ya na vuna kau tukuna tiko o yau. Na ka na vakasama oqo, kevaka o na saga mo nanuma ena nodaru ka daru cakava me daru vakabulai kina, e dua vei keda na vakabulai, sega? Sega. Sega. E sega. E sega. Me tou sa nanuma, au cakava oqo, au cakava oqo, e? Au nanuma tiko me dua na siga oqo, au sa via nanuma tiko meu kerea vei kedatou tale ga ni mataka. Me tou mai toro kina o kedatou, me tou vakadabera vakadodonu na ka baleta na kakana. What is it? Is it health or test of loyalty? Okay. E? Ni o na raica toka na vakasama qo, ko na ka ra dau yaco kina eso me da tu. O, e? Rogoca, ko gone ko tukuni na noda shortcomings. Na noda yalododonu tu na ka da via cakava, e sega sara ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na cava? Na Kalou. Valavala ca na tamata kece ga. Sega ni yacova rawa na vanua e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ke sega ni da yacova rawa, na cava ga e kavataki keda? Na dra ni veisereki ko da veitalanoataka tiko. Ya na vanua o vagolea kina nomu vakararavi, o biuta toka i kea. Eda kila vinaka sara tiko ga ni da tamata malumalumu, e malumalumu noda vakarau ni vakanananu, e malumalumu na ka eda cakava. Ni da na yaco i lomalagi, eda na qai raica e so vei keda oqo, ke vakatau ena noda bula ni veisiga, e sega sara ni dua vei keda e rawata na bula tawamudu. Au na yaco wale ga i lomalagi baleta na dra ni veisereki ko e ologi au, ko e kavataki au. E raica na Kalou na noqu sasaga tiko o yau. A cau tukuna o Paula, tamata vakaloloma o yau. O cei na cava? Sereki au. O cei na sereki au? Gone mate oqo. A tukuna kina o Paula, dou kakua ni vakararawataka na Yalo Tabu ni Kalou, koya dou sa dregati kina me yaco mada na siga ni cava? Siga dai. Io, ya na vuna e sega vakadua ni na lala kina na dela ni gauna noda vakavakarau, na noda bete levu. Masulaki keda tiko koya na Yalo Tabu kei na vutugu, e sega ni cavuti rawa. Baleta ni da tamata malumalumu, sega ni dua vei keda e yacova rawa na vanua e vakarokorokotaki kina na Kalou. O nanuma mo dou sa mai maroroya toka, ka ga na yacovi keda qo na datu, ka na yacovi ira na muri mai. O, a raica? O ratou mada ga qo sega ni maroroya vinaka tiko na cava? O, so mada na ka qo e leqa tiko vei iratou qo. E ko na concept qo na sa qai leqa, so qai curu tiko mai muri. Rai ga vaqo, o sister cava, Ravatu, e? O sister Ravatu qo, koya qai lotu mai muri qo. Lai lotu ga Niusiladi, sister? Io. Io, sister, e nomu rai mada ga ni Okaladi ga? Io. Okay, nomu rai ni sister, iko raici ira na agilosi ra tiko i valenilotu, se o raici ira na tamata ivalavala ca e sasaga tiko me mate o Jisu ena vukudra? Tamata ivalavala ca. Okay, sasaga tiko me rawa. Okay. Iko bau saga so na gauna mo raici ira qo. O ira qo dodonu mera sa vakaraitaki vinaka vei au, mera sa agilosi. Io. Io. Ni o raica so na gauna e veicalati vata kei nomu rai, sister, na cava e tarai iko? Lomabibi. Lomabibi. O via yalolailai vakalailai? Io. Then why are you still here? Because I focus on the love of Jesus. Exactly, and that is what I'm trying to tell you. Ke o nanuma mo lako mai valenilotu Kunaika mo mai raica kina na agilosi, bea o na raica e dua se sega? We are all sinners. Struggling tiko i ke na tamata, eda toka ga i ke, baleta tiko i ke o koya e veisereki, na nona dra koya e kavataki keda. Amen. Ya wale sara ga na vuna da dabe tiko i ke. Ke dua vei keda tamata yalododonu, koya sa yali valenilotu. Tamata yalododonu ga yali valenilotu. Tamata ivalavala ca ra mavoa dradra, era tiko i valenilotu. Ni lako mai ke o Rofika. Ya e Rofika, o koya na vuniwai, ko mai raici iko i valenilotu. Ei, Seva, kua ni yalolailai tagane. Ta cake. E? Ya na vuna tukuna kina ni Vola Tabu. Tamata yalododonu e tacaqe vakavica? Bale vakavica? 170. Okay, bale o koya vakavitu, tu cake vakavitu. Yaco qo, vosoti koya tiko, vosoti koya. E ra veiwekani. Ena ka vale sara au via kaya tiko vei kedatou nikua. Vakadabera vakadodonu noda rai. O sister Ravatu, kevaka me a nanuma o koya, me sa lako, au curu i valenilotu. Au raici ira kece na agilosi era tu qo. Sa i vei o koya nikua? E yali. E yali makawa. Makawa, yali polea sara ga. Ai, vei rogo, dou vakarorogo vakavinaka. Ke dua vei kemuni na tiko oqo e nanuma tiko me lako mai valenilotu me na raica koya na yavusa agilosi, then you are terribly wrong. Era dabe tiko qori o ira na tamata era mai dabe tiko vadua. De ra kila o ira ni ra sega ni rawata e dua na ka vakataki ira. Era gadreva tiko na cava? Na liga ni Kalou, na dra ni veisereki qo me kavataki ira. Me vaka ga na kena boro toka na dra, e ologi ira na dra i Karisito me na maroroi ira tiko na ilakolako. Na yago toka qori vei iko, yago ivalavala ca. Drau na qai veitalatala ga na siga lesu mai kina o cei? Jisu. Matai ni Korinica 15. A taura, e? 51, 52. Na cava? Na qai veisau kina na kuli ni yago qo, na yago qo. Me kua ni cava? Kua ni vuca tale. Sa na vakavoui. Ia na tolo ni gauna qo, o iko sega ni gadreva, iko gadreva tiko ni iko na dra. Na veisereki ya ko vanuinui tiko kina. Okay, rogoca, rogoca qo. Ko qo, au dau levu na gauna dau vakaraica, sa rauta me so dau yalolailai vakatotolo tiko. E? O ratou sara ga na duru ni lotu qo, ratou cava? Wei. Rogoca qo. O koya eda sa bulu vata kaya kina, ni da sa papitaisotaki ki na nona cava? Na nona mate. Mate. Kua ni mai papitaiso tiko e baleta ni o nanuma tiko na cava? Me vaka sa vakaturi cake tale mai na mate na Karisito ena kaukauwa nei Tamana, me da sa ivalavala vaka tale ga kina ena cava? Bula vou. Ena bula vou. A taura. Sa na veisau na kemu, veisau na memu, sa na veisau nomu ivosavosa. E sega ni kena ibalebale ya me veigauna me sa cava? 100 na pasede. Kila baleta na cava? Na vu ni noqu taro. O Pita vata kei iratou na tisaipeli, vakacava na balavu ni gauna ratou tiko kina vata kei Jisu? Vica na yabaki? Tolu veimama na yabaki. Tolu veimama na yabaki, vaka Jisu nodratou bula? Matai Jisu. Sega. A cava ratou cakava tiko ratou? Veileti. A tamani veileti. Io, kedatou. Same, same. Matai Jisu, o Pita taura na isele qai rubi cake daliga i cei? Rik! Maliko. Koya, ni o vadabera vadodonu nomu rai, iko na sega ni yalolailai, o na sega ni datuvu na tiko loma qo. Ena makare vei iko, o cei au maliwai ira tiko? Au dua tiko vata kei ira, au sasaga tiko. Ya na vuna. So sa ra lakolako ga mai sa ra mai datu. Se so lako so na vanua. Oi, au nanuma sara ga niu rogoca na ka ya, au sa qai lako mai qo, au sa qai cava? Kila. Io, dua na tavalequ lako dua na vanua, lai curu kea, sa lesu mai. A nanuma sa raici koya tale tu dua na vanua. Ei, vakacava? Back to square one tale. Tukuna o koya, io, au nanuma sara ga niu raica na dina. Qai cava? Duidui na dina au a rogoca na gauna au a curu niu mai kacivi kina. Sa dabe i loma, sa raica duatani tale na ka. Sega ni, toka ga na cala ni cava? Rai. Na cala ni nona rai. Kau kerei kemudou tiko kina, vakadabera vakadodonu na nomu rai. A mai yaco tiko levu na rai qo, leqa sara tiko ga na gauna ni datou papitaiso. Raica qo. Kalatia 3. Sa qai yaco kina na vunau me ivakavuvuli, me tuberi keda, dua na schoolmaster vei Karisito, me da vakadonui kina na vuku ni cava? Vuku ni vakabauta. Vuku ni vakabauta se vuku ni nomu cakacaka? Vakabauta. Vakabauta, vakabauta, mai na vosa na pistis. Pistis is a change in mindset. Ia ni sa yaco na vakabauta, sa qai sega ni veitaliataki keda tiko na ivakavuvuli. Ni dou sa luve ni Kalou ko i kemudou kece ga, ni dou sa vakabauti cei? Karisito. Karisito. Na cava na i Karisito dou vakabauta? Nona mai sucu, nona bula, nona mate, kei na nona cava? Tu cake tale. Koya qori, ko tukuni kina ni da cava? E? Raica qo. Ni sa i Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina. O i kemudou yadua sa cava? Papitaisotaki vei Karisito. Okay? E ra sara. Dou sa dua bau ga ko i kemudou kece ga ena vuku i cei? Karisito. Okay. Okay, raica qori. So na itukutuku qori sa qai mai tukutuku ga na nodatou mai veitalanoa ko keda sa qai kila tiko muri qo, e? Dou veivutuni, papitaisotaki ko kemudou yadua ena yaca i cei? Jisu Karisito. Yaca i Jisu Karisito me bokoci kina nomudou ivalavala ca. Dou na rawata na Yalo Tabu me cava? Okay. Iko sa toro tiko na vosa qo. Rawata na Yalo Tabu me cava? Mai solisoli. Okay. Veisereki caka mai Ijipita. Dusi mai ki na mate nei Jisu i Kalivari. Ratou takoso na Wasa Damudamu. Na cava ya? Papitaiso. Ena papitaiso. E yaco mo ratou i Saineai, ka tolu ni vula. Matai ni, a cava e yaco i Sinai? Na imatai ni siga ni cava? Penitiko. Dusi sara tiko mai o koya ki na mate nei Jisu mai Kalivari. A taura. Ko tukuni kevaka eda sa ciqoma. Ka 50 ni siga, cava e lutu kina? Mana. Na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu. Okay, na Yalo Tabu. Cakacaka wase 2. Ko vata na vakasama qo ko tukuna tiko qo. Veivutuni, papitaisotaki. Na cava ya? Okay, ko na sisili gona qo. Da sa ciqoma na mate i Karisito, me bokoci noda ivalavala ca, da papitaisotaki, da na rawata na Yalo Tabu, tou vakaraica tiko qo. Okay, ira veiwekani. Sega sara ga ni dua na itukutuku vou tou vakaraica tiko qo. E tarogi keda tiko ga na ilawalawa tou dabe tiko qo. Ena leqa wale ga tou na taroga qo. Dua na veisereki, dua na kena papitaiso. Dua na veisereki, dua na kena papitaiso. Na veisereki levu o ratou kece qo, o ratou dusi vakadua tu mai ena veisereki e yaco na siga na mai mate kina o Jisu ena delana mai Kalivari. Na taro wale ga tarogi tiko. O cei na ciqoma na veisereki ya? Me lako i vei? Muri o koya e bati ni wai me papitaisotaki. Ena nona sa ciqoma o koya na ka mai cakava o Jisu ena nona mai colata na itotogi kece kei Atama. Me vakadodonutaka kina o koya na leqa e yaco. Ni sega ga ni dua na veisau a yaco tiko. Kila na leqa levu keda sa sotava tiko nikua? Na leqa levu sa vaka e rogoci tiko vei keda. Sa rogoca ga dua na itukutuku dina, mo papitaisotaki ki na cava? Ki na dina. Kua ni dina na itukutuku. O dina o cei? O itaukei ni tukutuku. O yau na sala, o yau na dina, kei na vu ni bula. Kei ko na raica qo Cakacaka wase 8, tiki ni Vola Tabu wilika tiko mai. O la o vodo tiko mai na qiqi qo. Qo na tiki ni Vola Tabu sa wilika ko koya. Sa tuberi ko koya me vaka na sipi me vakamatei. Ia me vaka na lami sa galu ena mata i koya sa kotiva. Sa vaka kina ko koya ni sa sega ni vosa. Ko wilika tiko na cava ya? Na Aisea 53. Okay. E ni cava? Rau sa lako tu. Sa qai cava tu ko koya? E ni rau sa lako tu ena sala, rau sa yaco ki na dua na wai, sa kaya na matanivanua, raica, sa tu na wai. Na cava sa torovi au meu kua ni papitaisotaki? Sa kaya vaka o Filipi, kevaka ko sa vakadinata ena lomamu taucoko, sa cava? Sa tara ga. Au sa vakadinata ni sa Luve ni Kalou ko Jisu Karisito. Sa qai kaya ko koya me tu vakadua mada na qiqi ni Turaga. E rau sa lako sobu ruarua ki na wai. Ko Filipi kei na matanivanua sa papitaisotaki koya. Au sa vakabauta na Siga Tabu. Se vakabauta o koya na cava? Na itaukei ni Siga Tabu. Koya vakabauta itaukei ni Siga Tabu. Na itukutuku nona mai mate, nona bulu tucake tale. Koya qo era papitaiso ko da veitalanoataka tiko mai. Mo dromuci, e levu keda sa na kila tiko. Sega ni vamiriki, e dromuci ena wai. Okay. Qori vakadinadina taucoko na veivanua, veipapitaisotaki yaco tiko ena cava? Ena wai. Vanua e levu tiko kina na wai. Rau siro, rau cabe mai. Okay. Koya qori eda sa kila tiko. E tukuna vaka o koya ni dou sa kacivi me vaka kina, vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. Laiva tiko o koya vei kemudou na ivakarau mo dou muria na cava? Na wai na cava? Cava tukuna o koya vei Joni? Joni, vosota mada edaidai. Me cava me papitaisotaki kina o koya? Koya me vakaraitaka vei keda na cava? Na ivakarau meda muria na wai ni yavana. Na veisereki sa mai caka oti. Okay, sa noqu masu tiko nikua me vukei iko na Kalou. Au sa na biuti kedatou tiko kea nikua, e. Ka kece qo tou sa kila tiko ga mai. Au na via tarogi kedatou tiko ga nikua na nodatou bula mada ni veisiga, e. Kila qo na leqa levu keda sotava tiko loma ni lotu. So na gauna eda mai papitaiso tiko baleta ni dua na itukutuku e tarai keda, dua na ka e vakauqeti keda. Ule au sa rerevaki eli sara ga, au sa papitaiso mada yani. Ule au sa rerevaka na ivakatakilakila ni nona cava? Ivakatakilakila lesu mai nei Jisu. Au kila sa voleka sara ga o koya. Au sa lai papitaiso tiko. Rogoca ka wakatuna vei kedatou. Ke o sega ni kila taucoko na veika matailalai baleta na ivakatakilakila ni nona lesu mai, sega ni dua na ka. Kevaka o sega ni kila taucoko na veitalanoa e caka tiko me baleta na cava? Na veilewai vakayacori tiko. Kua ni leqataka. A taura, e? I mean it. Kevaka o sega ni kila na veika taucoko me baleta na yabaki 1000, kua ni leqataka. A cava ka mo leqataka? Iko tu i vei, tu i vei o iko ena vuku ni dra nei Jisu? Ko me volai iko. Au noqu maroroya na Siga Tabu, kemudou na wekaqu. Au sega ni maroroya Baleta vaqo. Noqu vinakata tiko meu rawata na bula. Au sega ni maroroya wale ga na Siga Tabu baleta ni kavitu ni siga. Au mai maroroya na Siga Tabu na noqu rokova, doka ka lomani koya. Koya vakaiotaka me taura noqu itutu, me rube ena kau, me sereki au. Au mai maroroya na Siga Tabu ena noqu marautaki koya na ka cakava koya vei au. Forever grateful. Sa noqu ibole tu kina. Me baleta ni a sega ni tukuna o koya no ena vuku ni noqu itutu. Sa dua noqu bole tiko ga kina. Come what may, tauvimate, bula vinaka. Niu kacivi meu cakava e dua na ka ena vuku i Jisu. Never say no. Never say no. Draki vinaka se draki ca. Se mai vakawai na ucuqu se cava. Toso ga. Okay. Na cava iko na cakava tiko nikua? Dikeva lesu tale vanua iko tu cake tiko kina. So na gauna eda dau cakava e dua na ka vaka iko ora tiko, e? Vaka iko rere tiko. Rogoca, kevaka iko rogoca dua na itukutuku varerei iko, taroga lesu tale na ka iko raica tiko qori. Sega ni dodonu me iko rere. Tukutuku taucoko iko sotava, e dodonu me solia vei iko na vakacegu. Ni ko kilai koya, ko a taura nomu itutu, ko tu cake tiko qori. Me vala ena vuku. Ena rere tiko ga na tamata ni rogoca e dua na itukutuku, baleta ni cava? E vakaraitaki ni o koya e tu cake taudua tiko, o koya sega ni vakarau tiko. Ke ko rogoca na itukutuku dua na vanua, mate ca e vitu, iko qai rere. Sa na no time beka mo wasea vei kedatou na mate ca e vitu. Au raica probably Friday night. Au vunau tiko dua na vanua, au qai wasea na mate ca e vitu. Taubale mai ratou le vica, ratou sa oti na soqoni. Tukuna ratou sa qai dua na itukutuku ni mate ca e vitu, e solia sara ga vei keitou na vakacegu. Keitou sega sara ga ni rerevaka. Au qai bata ya ga na ka e tukuna na iVolatabu. Okay, sa noqu masu me vukei iko na Kalou nikua ena nomu digidigi, nomu vakatulewa. Kevaka e so via papitaiso tiko ena vica na gauna tiko matamudou, rogoca vinaka. Au sega ni kaya mo biliga na Siga Tabu. Siga Tabu na sega ni rawa ni veisau, dabe tiko ga. Na dina ni ka me baleta na ka e vakayagataki, ka iko kania, na ka iko gunuva, koya e sega ni veisau. It's a test of loyalty. Okay. Mo cakava tiko ga ena vuku ni ka sa mai cakava o Jisu ki na nomu bula. Kevaka e sega, kila na cava iko cakava tiko ya? Ya sara ga na nomu saga mo cakacakataka ga vakataki iko na nomu bula. Lako na yakavi nikua vakasamataka tiko. A vo vica na siga keitou na veitalanoa mai cava na nodratou veivosaki. Koya oqo, koya levu na ka, koya lelevu dau datuvu kina vakatotolo. Ni sa nanuma o koya me lako mai ke me raici ira na luve ni agilosi. Ena siga dede nomu tiko iko yali. Okay. Noqu masu me vukei iko na Kalou nikua. Dua, ke iko dau rogoca dua na itukutuku, vakarerei iko tiko, ka rawa ni ko vavinaka. Kevaka iko mai lotu wale ga, baleta ni o raica na dina ni Siga Tabu, na ivunau e 10, se tukuna wale, sa voleka ni lako mai o Jisu, na vakatakilakila lesu mai. Qarauni iko sara vavinaka. Baleta ni wale sara ga qo, dua na gauna lekaleka ga qo iko na yali. Dabe tiko na vanua iko dabe tiko kina, au vinakata meu masu vata kei iko nikua. Raica lesu tale na nomu mai dabe tiko ke, na cava iko tiko mai. Why are you here? Why are you still here? Levu sega ni curu rawa tiko i tuba, ni rerevaka tiko, au lai vakacacana Siga Tabu, qai sotavi au dua na ka. Ia iko rawa ni dabe tiko ga loma ni valenilotu, iko vakacacana tiko ga Siga Tabu. Na cava e kavataki iko tiko? Ya na ka kau vinakata me iko raica tiko nikua. Bobo. Neimami Kalou, ra dabe tiko na luvemuni. Keitou saga me keitou vakadabera ga vakadodonu na nodra rai ena vanua e dodonu me liu. Na nomuni veisereki na Kalou ni bera ni keimami digidigi. Ena neimami lomani kemuni ena ka o ni sa mai cakava kina neimami bula. Ka cavuikalawa ena tobu ni sisili. Baleta ni keimami marautaka na loloma levu o ni a lomani keimami taumada kina. Veika kece keimami na qai cakava tiko ena loma ni soqosoqo lotu, neimami bula valotu, keimami na cakava tiko e yavutaki ena ka o ni sa cakava oti na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni vosa tiko ena bogi nikua, na vukei na neimami vakasama. Vukei na nodra bula na luvemuni. Ena bolei tu kina neimami bula ni keimami kakua ni namaka tiko na raica dua na isoqosoqo ni agilosi. Kemuni na raica tiko ga na tamata era sasaga tiko me ra toro volekati kemuni. Era doudou, era qaqa me ra toso tiko yani se cava na draki ni bula e sotavi ira. Cava na kena voravora. Cava na veika era sarava. Era doudou me ra toso tiko ga baleta na nomuni dra. E mai bolei keimami ka maroroi keimami tiko na ilakolako keimami lako tiko kina. Vukei ira na luvemuni ke so era lomalomarua tiko. So e lomatarotaro tiko ena vuku ni vakatulewa ni nodra bula. Sa masu nikua na Kalou mo ni vukei koya ka sotavi koya ena nona digidigi. Vinaka vakalevu nomuni vosa vei keimami nikua. Keimami sa masu tiko ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Naka. Vinaka, au via taura gona oqo meu tauca na vosa ni vakavinavinaka. Tala, vinaka vakalevu sara na itukutuku ni veivakananumi nikua. Dua na itukutuku e veibolei vakalevu sara. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni wasea vei keimami na tukutuku vinaka oqo na yakavi nikua. Au kila tukutuku ni veibolei, tukutuku ni veivakacegui, a tukutuku tale ga ni veivakamataretaki. Na veivuke vakalevu sara kina neimami bula. Vinaka vakalevu na nomu yalodina tiko na kena wasei tiko vei keimami na itukutuku oqo. Vakabauta ni keimami na vakavinavinaka, dua vata kece na vakavinavinaka ena yakavi nikua ni dua na itukutuku oqo ena vukei keimami, keimami raica tiko na vanua keimami tu kina. Vinaka vakalevu sara na bula vinaka tiko, na rawa ni tutaki tiko na itukutuku vinaka. Na yacova na siga Vakaraubuka eda na mai sota tale. Vei kemuni na luve ni Kalou ni tiko rawa tiko na yakavi nikua, au vakabauta ni da na vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni itukutuku eda mai rogoca. Na rawa ni bolei keda tiko me da wasea tiko yani itukutuku oqo. Me da vakanuinui tiko me kua kina na rere. Da vakanuinui tiko ni dua na siga eda na vakalesui vakavinaka vua na Turaga. Ena vuku ni nona veivakananumi tiko vei keda ena gauna oqo. Ni mani tiko na luve ni Kalou, au mai via vakavinavinaka tiko vei kemuni vakadua sara ena nomuni tiko rawa na yakavi nikua. Me yacova na siga eda na sota tale kina, tekivu ni Siga Tabu, siga Vakaraubuka. A levu ni vakavinavinaka rawata rawa vei keda sa vaya na kena levu. Vinaka vakalevu sara, ni qai lai moce toka.